Tere, mina olen Maiga ja soovin teile tutvustada sellist toredat Google Formsi lisarakendust nagu timeify.me. See on siis selline rakendus, mis laseb määrata Google Formsi testile sooritamise aja. Nüüd, millest alustada? Kõigepealt peab Google tugi siis paigaldama Google Suite rakendusele selle lisaplugina. See lisapluginad tavaliselt siis Formsi puhul kuvatakse siin puslemärgi all. Siin on olemas mul juba sooritamise ajatamise plugin ja Timeify Me on siis see, mis lubab seda sooritamise aega määrata siis minutites. Nüüd teine asi, mida peab tegema, on siis see, et õpetajal tuleb Timeify.me keskkonda registreerida ennast Google Suite rakenduskontoga, meie kooli puhul siis sillaotsa.edu.ee kontoga. Sest need kaks kontot peavad pärast üksteisega ühilduma. Nüüd siin on mul valmis tehtud üks test ja ma soovin siis sellele ajalise sooritamise piirangu peale panna. Ma klikin siia üles Timeify Me rakendusele. Nii. Ja siin siis avaneb selline pisikene tööaken, kus teile antakse siis teada, et te olete ühendatud siis selle kontoga. Kui nüüd kontod ühendatud ei ole, siis ta pakub siin lisakastis seda võimalust selleks ka. Ja tuleb siis vajutada Enable nupule. Nüüd ta siis võtab natukene aega, kui ta seda siin ühendab. Siin antakse siis teada ka, et need, kes selle testi saavad, need ei pea kindlasti olema sillaotsa kontoga sisse logitud, et hiljem siis siin maili ja testi linki saatmise juures ma näitan ka, kuidas see käib. Ja siin on siis nüüd tegelikult kirjas, et test on Timeify Me'ga ühendatud. Ja järgmisena tuleb siis õpetajal minna Timeify keskkonda ja siin vasakul pool ääres on siis kuvatud need testid, mida mina olen varem juba sellisel viisil õpilastele saatnud. Ja siin on nüüd siis praegu see test, millele ma hakkan siis ajalist määrangut panema. Järgmisena tuleb mul vajutada siis Create Test. Ja siia tuleb mul siis panna nüüd õpilaste meili aadressid ühe kaupa sisse. Siia õpilaste listi panna ei saa, et peavad olema personaalsed e-mailid. Ja ma panen testvariandi siia siis praegu enda isiklikule Gmailile. Nii, kui panna siin nüüd mitu meili, siis siin öeldakse ka, et vahele tuleb panna koma. Kui ma nüüd klaviatuuril koma trükin, siis ta selle muudab kohe saadetavaks Gmailiks. Siia ma saan siis kasti sisse määrata, mitu minutit on testi sooritamise aeg. Oletame, see on siis 25 minutit. Siis autoclose tähendab seda, et kui ma nüüd siia teen linnukese ja õpilane jääb aja hätta, ehk ta ületab seda testi aega, siis test läheb automaatselt kinni. Ja need vastused, mida ta on juba jõudnud ära vastata, need lähevad ka otsi. Ehk antud juhul ma seda siin aktiivseks ei tee. Nüüd siin on paar selliste võimalust ka, mis siis premium tasemele lähevad. Näiteks saab siin panna siis peale ka seda, et salvestatakse ka see kaamera pilt, kui õpilane täidab seda testi. Et see on ka siis võimalik. Ja kui test on tehtud punktilise skooriga, siis võib siin lubada ka õpilasel pärast testi sooritamist kohe näha oma punkti summat. Ja tuleb vajutada siia Create nupule. Nüüd siin saab igaks juhuks selle vaadata, kas on õige test, mille ma siin ühendasin, klikkides View Form. Ja see on õige test. Kõik on korras. Siin on siis näha ka see ajaline piirang. Mitu minutit. Ja siia saab siis näiteks panna ka veel, kellele see läheb nimeliselt. Ma panen siia siis, et see on testvariant.
Siia võib panna ka õpilase nime, näiteks Eesti me perekonna nime või kuidas õpetaja soovib. Ja järgmine samm on siis see, et siin on võimalik siis test saata või siis jagada õpilastega public domaini. Aga public domainiga on siis nii, et nende nimelisi vastuseid ei salvestata, ta saab testi teha mitu korda, et seda linki siis kasutada juhul, kui test on mõeldud enese kontrolliks või õppimiseks harjutamiseks. Aga hindelise testi puhul ma siis tahan, et nad saaksid ainult ühe korra teha, see link kehtib ühe korra. Ja nüüd, kui ma vajutan send test, siis ta veel küsib ka, et kellele saata. Kui siin on nüüd rohkem nimesid, siis saab siin valida select all. Või te saate ka ühe kaupa märkida, et kellele te siis saadate ja kellele ei saada. Vajutate next nuppu. Ja siia saab nüüd siis kirjutada ka veel selle info testi sooritamise kohta. Nii, sest see info, mida te siia kassi siis trükite, see on juhend testi sooritamiseks ja see kuvatakse siis õpilastele ka meilile. Ja ma pärast näitan ka, kuidas see siis välja näeb. Ja nüüd ma vajutan next nupule. Siin ma saan siis veel kontrollida, et kõik oleks õige. Ja siin ma saan näiteks saata ka endale testmeili, et ma saadangi, siis ma saan teile pärast näidata, milline see ka õpilastel välja näeb ja saadan testi. Nii. Siin on siis nüüd näha ka, et millal see on saadetud ja ma saan selle testi URL-i siit ka veel võtta. Nüüd ma näitan siin kohe ära ka selle, et kuidas näeb välja siis see, kui test on õpilase poolt sooritatud. Et siin on siis näha see, et ma olen palunud, et kui kaamera teda jälitaks sõnaotsases mõttes, siis siin on näha, mitu protsenti on tulemus. Ja vaatame siin mõnel veel. Siin on siis näha ka, et kui kiiresti ta testi tegi, mis oli tegelik testi sooritamise aeg. Ja siin on siis näha näiteks kaske skoor, et mis ta siis testi tulemuseks sai. Nüüd meili peale minnes on siis näha ka, et milline siis näeb välja see meil, mis tuleb, see testmeil, mis tuleb õpetajale. Samasugune tuleb ka õpilasele. Siin on siis näha testi pealkiri, kes selle testi saadab. Siia siis kuvatakse see info, mis oli pandud sinna kirjelduse kasti ja õpilane klikib siia Open the Form ja hakkab siis testi sooritama. Siis tegelikult saan, ma näitan teile ka, kuidas see test siis tegelikult õpilasele avatuna välja näeb. Näiteks ma kopin siit selle linki, lähen teisele avalehele, kleebin selle linki siia. Ja sellisena siis tuleb õpilasele ka see test lahti, ta vajutab Open the Form. Ja siin üleval on siis nüüd näha, et aeg jookseb, palju tal aega on ja ta hakkab testi täitma. Et selline näeb välja siis see õpilase vaade. Et selline tore võimalus. Ja õpetaja näeb Google Formsi testi tulemusi ikka nii, nagu ta on seda teinud ka varem. Edukat katsetamist ja proovimist.